Ahojte, tu dáme dneska vás nového videa. Pardon, to nie dneska. Ale budem... Dobre. Stop. Takže ahojte. No a dneska točíme Minecraft z... Adam Kavrlávek. A hľadať sa nejaké suroviny a... Nehekujeme. Tak môžeme ísť. Ja do tejto česky dám nejaké. Tak. Do mojej česky som dal veľačo aspoň. Mám tam veľačo. Aha. Nebrať. Ok, ja hovorím trošku hlasnejšie. OK. Mám 28 koulu. Máš nejakú kožu? Kožu, no. Sniper. Ne. Ne, ja ho iba oddialujem. Preďme na nej. OK. Ty po ňom aspoň. Ja to tu asi trošku otočkujem. Hej, pozri sa, ja mám Horlund. Počkaj, ja ho zabijem. Daj mi ho. Vidíš, aký som dal som hradu. Ja som aj keď som ti ho pominul. Ja nebudem šprintovať. Aučík, ale šcerus boj. Ale jedenkrát ma nehytol. Ale creeper. Por. Au. Ja sa idem... Dobre, tento pavúk už ma jedenkrát hytol. Ne, aj sniper. Ďalší sniper. Ten creeper vybuchol. Ten sniper vás si zabije. On vás zabije. Musí ísť. Poď. Ja mám srdíčko a nemám ani hungerman. Tak ja tam penzín. Si mi skoro postavil do rany. O, 2 slepky, yes. Ubrí. To trošku otočí. Ubrí. Dobre. Ovečka. Uhľadí. A kde je to druhá slepka? Tu je. Wow. Tohle mám hungerman. Kde je to slepka? Kde je to slepka? Máme na jednu posteľu. OK, polovičku na druhú. Ježiš, tá slepka sa tu točí. Stoj už. Tak. Bravo. Po mne idú za zombíci, pohoďka. OK. Nejdú do leti. Tak. Idem rotten flash. Hej, ja som do... Máš nejaký rotten flash? Nemáme. Keď ho zješ, tak neminú sa ti. Takže mal strašne malinko, že? Ja som mal jedno. Poberiem ti veci, aby ti nezmizli. Ne, ja už som tu. Dobre, dám ti ich do tvojej česky. Ja mám jednu vlnu moju. Potom som trošku chorý. Ja tam flash si nechám. Prečo? Vedel ti aj tak toto bude hitovať? Nebude, lebo... Skrátka nebude. To predtým mi to nerobilo. To iba na kedy ťa hituje. Dáš mi tu jednu vlnu? Nedám. Čo? Na čo? Však ja mám na posteľ. Sebou si jedlo. Dám ho pecť. Na. Tu máš ešte jednu vlnu. A tu je ešte toto. Dávaš ešte jeden ten string. OK. Nemám. Toto som mavila. Ty tu ničíš ty torčky? Sakra. Boha, ja som tam položil string. Ne, a tu je. Tak. Je to string? Áno, je to string. Idem potom pavúkovi, ty si zabrať tých 2 skeletonov. Ja už nemám nič. Poď, zabij toho skeletona. Ja nemám nič.
Máme jediný tak krompáč. Je má zase srdíčko. Koľko máš? Ty máš jedlo, zraj! Zraj. No toto zapiju, tak je po mojej vlne. Musím sa nažrať. Tak. Ja sa musím. Daj mi tu ten string. Tu máš, 2. Položím ho na zem. No, díky. Máš na postel? Ne, mám na vlnu. Ještě jednu vlnu potřebujeme. Zabil. Počkej, já ti ho zabijem. Dobre. Tvoje. Tak tvoje, no. Stoj. Ovečka, máme na druhou postel. A ty máš tu prvou postel? Ano. Za tebou ide zombík. Jo, díky. Já mám sama ještě věc, sorry. Chceš jeden? No. Já ti dám ten větší, to dodáváte života. Stačí? Já jsem vybral ten horší. Tak. Tak. Se nažrat. A urobím postel konečně. Dává drevo. Mini zombie. To je v pohodě. Já jsem otvoril Česku. Já zvládám. Máš všetky veci. Je potřebujeme ještě jedno valo. Skeleton. John si... Jo, já se tě ho Sorry. Já jsem ho dorazil. Ovečka! A fakt máš tu postel? Tak ju nekam polož. Však tu je. Aha. Dobré, máma, já. To nemám, ale budeme. Slepka. Dám vypec nějaké to meso. Ty si zobral všetky mesa? Já jsem si jich dal vypect. Ani to tam není. Já vím, ale jsem si jich dal vypect. Že bylo to jedlo má být společné. Bambus! To nepotřebuješ. Na knižky se hodí. Abychom si potom mohli spravit enchant. Tam buchor creeper. Ty máš kamenné věci? Ne. Budeme se ťažiť. Asi ano. Spravím to mini tunel, jak na tom jednom serveri. Nemáš sekerku? Sekeru nie. Moje česky by malo byť na dreva. Chceš potom aj ty vyrobiť nejaké kamenné veci? Aha. Robíš? Nič. Tak. Ty máš kamennou? No, kámeně ještě. To tebe nevyrábám. Tak, zbereme. Sníkíme, sekera, knop, lopata. Možná potřebujeme toto. Skapu už. Ježiš, skapeš? Skapeš ještě dneska? Tak asi je, skapem asi já. Tak to nebylo pláně. Ovečka. Moje věci, ty jsi vás zabil. A já jsem mal sebe i postele. Ty jsou pohledli hajvat.
Pojďme helpluť, já nemám postele. No se nechci jít úplně dole. Ale nie dole, do vody sa topiť. Hej, počkaj, ja ti dám všetky moje veci. Neboha, ja sa prosím. Ok, ja ti dám všetky moje veci. A. Dobre, idem. Idem asi vypít to železo. Vyrobím ti pořád krompače. Tu je rákavac. Prosím, nechaj to postel. Však máš postel. Ale tvoju nie. Však ale já mám postel. Svoju? To som ti ja hodil. To je moja. Však já si vyrobím. Fakt? No, však já to mám si. Do mojej truhly jsem dala všetko, co jsem mi dala tu. Nie, to bylo moje. Asi teďka. Prečítaj si, jak sa volá ten strom.